Bak kuneng. Nyan bak nyan tabeda lom bak ukeue. Nyan ukeue ka le itam. Ngon putéh. Ngon putéh. Putéh cuma pada-pada krek lah kan. Nyan si macam cuk puna ni pun. Nyan dah? Blas. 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 Ikheun blas kon lagèe nyan. Nyan ikheun blas, jih meutitik-titik. Beutôi kan? Beulah keutupat ikheun awak nyoe. Berarti meunoe meunyoe blas nyan lagèe keunong ubat samprot gramoton nyan, ha, nyang meutitik. Tapi nyoe bukan keu nyoe adalah kresek. Nyoe bandeng kresek, bandeng empat. Ha, bak nyoe. Sedangkan meusiblah jih meutitik-titik nyoe. Beulah keutupat. Nyang kheun ureueng Aceh, meu'èk tok. Meu'èk tok. Ha, meu'èk tok nyan. Nyan blas. Nyoe blas jih mudah tapeuubat. Cuma beda sagai blas meuseu na peunyakét inoe nyang kana bak nyoe, watèe tanyoe keudeh karab rhoh, han rhoh hai. Nyoe na ubat nyoe? Nyoe, Puan Mur. Puan Mur produk peue? Kok jih Puan Mur lagèe lôn produk aneuk kampung. Produk peue Puan Mur tadi? 65 ribèe ni peugah, oh, 65. Jadi, ketika proses pengobatan nyan kiban, proses jih kiban puléh jih? Peue gadôh bak u nyoe ju puléh, peue u nyoe, jih nyoe tanyoe maté, laén nyang normal kiban? Nyoe maté. Ka lheueh samprot ata nyan jih maté ata nyoe kan. Jih hana teutular keu bak laén, ya. Apabila meuseu bak nyoe jih nyoe nyang ka keunong? Nyang ka keunong hana lé. Ha, ban teutap nyan. Nyan meuseu contoh droeneuh teupeu, apabila nyoe han teuseulamat, bèk meunular bak tanaman laén. Nyan sagai peue nan keu nyang peureulèe peumahaman tanyoe. Apabila meuseu tanyoe peue nan keu, tapeugöt nyoe, kiban cara tanyoe taceugah keunan ureueng keucari. Siôn mantong teubiet lam nyan. Mirah, ya? Nyang lagèe nyoe nyan. Nyan antisipasi laju. Ha, nyan apabila peureulèe nyang paleng efektif bèk sayang padé cok neubeuet. Neubeuet peue nan keu bèk Puan Mur. Puan Mur. Ha. Neubeuet nyoe bèk neutiek bak peue nan keu meunè-meunè ateueng, bak pusu deh. Nyang göt tateuk jih. Meunular jih lagèe halia keunong nyan, keunong wireh. Mesti na bakteri dalam, ya? Ih, tanyoe nyoe peue nan keu gejala. Lagèe nyoe peugah di ahli-ahli peue nan keu nyan kan. Nyang ka hasil penelitian. Ha, lagèe nyoe, nyoe mesti iteliti ngon laboratorium, mesti bakteri jih peue nan keu nyan. Nyang gleh bunoe ho ka. Nyang gleh bunoe? Nyoe teungoh kupeugah video sabab. Jadi, nyang gleh. Nyang gleh mah. Jadi nyoe gak video gak nyang pi nyan na rekam. Jadi neukat ilèe. Kok pun nyang peugah bayu. Nyang teungoh berlangsung sabab teungoh syuting. Jadi nyang meuseu nyang nyoe kan na beda ni kan. Na beda antara nyoe. Tapi nyoe na gejala cit. Jadi beda sagai. Nyoe le ukeue putéh. Le ukeue putéh je kan. Ha, berarti padé agak sehat bacut. Dan ia ubat. Meuseu ka le ukeue itam, jih nyoe lagèe contoh nyoe ka le ukeue itam, nyan ka brat. Nyoe bak ke depan akan terjadi cit bak jih. Oh, nyoe keuh terjadi. Makanya dua-dua. Makanya lôn antisipasi lôn peugah ureueng hana ék geutangani masalah kresek nyoe. Atau nyoe bakteri kresek nyoe, nyoe seubeuna jih dari awai, dari bijéh pun harus teuseulamat. Hai rendam perlakuan bijéh lôn peugah. Ha kan? Ha, lheueh nyan watèe bak umu bijéh peue nan keu sekitar padum uroe gohlom tabeuet nyan, semprot. Ha, jadi nyoe ubat jih kan, yang pertama fungisida. Nah, lheueh nyan bakterisida, fungisida jih pakai Dithane, Antracol segala macam kan. Nyoe bakterisida pakai Puan Mur, Agrept, ha, atau saboh teuk Samite, teuh-teuh nyang göt lah. Nyang lagèe nyan peue nan keu meunurot pemahaman lôn kan. Ha, jadi tanyoe keucari setiap aneuk eu peue nan keu nyoe, nyoe kan deuh taeu seumpama nyoe kan. Ha, kan deuh peue nan keu nyoe. Nyoe. Dan antisipasi cuma kaji lôn peugah lôn kana kumeung nyoe. Ha, jadi leubeh mantap pun na ubat apa? Puan Mur. Puan Mur. Ha. Murah-murah Puan Mur. Ha, nyoe mesti Agrept cit. 50%. Ha, lheueh nyan, nyan semprot peue nan keu nyoe, neuusahakan ie lagèe nyoe. Bèk le that. Nyan bèk neupeuék ilèe. Bèk neupeuék ie. Bèk neupeuék ie ilèe peue nan keu nyan. Umpama, eunteuk padum peue nan keu lhèe uroe, baru neupeuék ie. Karena jih proses ubat ka berlangsung mandum. Bakteri nyoe nyang meuseu na ie kok galak. Berkembang pesat. Meuseu tapeuthu, neu keadaan thu, jih hana payah semprot puléh keudroe. Karena padé meuseu hana keunong ie nyan. Jih puléh keudroe nyoe, hana payah ie. Berarti meunyoe makin na ie jih makin galak, eh? Makin galak, eh. Karena kan keuleumbaban Jih sekitar 28 persen. Jih memicu penyakit pertumbuhan. Pertumbuhan atau perkembangan jih lebih cepat. Jadi, nyang keu lagèe nyan jadi nyoe, hai, ini banyak pi, na watèe lôn tajak kan. Karena kan pengalaman kau likot. Ureueng nyoe hana hai gantasi, padahai lôn udah ua. Sungong. Macam tu pun umpama kan. Inyoe lagi. Lôn lagèe nyoe kon saboh peureudèe, watèe saboh peureudèe na keunong sibak man jari. Nyan je meusti nyang saboh-saboh peureudèe nyan kan, limong ba. Pengalaman pinah laju. Neupinah. Neucok nyoe pinah. Plak lôn.